Horas di hita saluhutna, damang dohot dainang. Di borngin on, rade do hami mandongani hamu laho pasahat angka barita na masa di bagasan na saminggu on, rap dohot ahu Westi Siahaan. On ma angka na masa na laho sibaritahonon nami. Barita na parjolo ro sian Luat Toba, luhut Panjaitan mandulo bontean di Porsea. Mangihut muse barita na paduahon sian Luat Tapanuli Utara, Menteri Agama mangoloi IAKN Tarutung gabe universitas negeri. Asing sian barita na dua i adong dope angka barita na asing na laho pabotohonon nami tu saluhut damang dohot dainang. On ma barita sasintongna. Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Amang Luhut Binsar Panjaitan mandulo piga-piga inganan na adong di Haling ni Tao Toba di ari Kamis tanggal 12 bulan 2 na salpu. Pambangunan ni bontean na adong di Porsea dohot do didulo Amang Luhut. Di haroro ni Amang Luhut marnida bontean dohot galangan ni kapal na adong di Huta Parparean 2, Kecamatan Porsea, Kabupaten Toba, ditaringoti nasida do rupani dalan na sega tu bontean i. Alana adong dope hira 500 meter nai dalan na so diaspal laho tu bontean i. Hirim jala marpangidoan do nasida tu Pamarenta Kabupaten Toba anggiat boi dipadenggan dalan tu bontean i, asa denggan dalan ni parhuta i suang songon i tu angka pardalan-dalan na ro marmeam tu Pantai Pasir Putih Parparean na jonok tu bontean i. Asing sian bontean dohot galangan ni kapal, dohot do kapal na dibangun nuaeng disi diida nasida. Ada di situ galangan kapal untuk nanti kapal-kapal di sini itu pemeliharaan. Terus juga ada pelabuhannya. Nah, tinggal penyelesaian administrasinya. Mungkin itu akan selesailah bulan ini ya. April, Pak, selesai April. Pembayaran. April itu semua pembayaran selesai. Nah, itu satu. Ya, terus yang kedua ini. Kenapa? Karena Toba itu ada turis destinasi, maka harus ada SMK pariwisata. Ini tadi yang dibilang oleh Pak Bupati, ada sekolahnya, ada untuk apa tadi, hotel dan seterusnya. Nah, tinggal tadi ada kurang perbaikan jalan. Nanti kita mau bicara sama PUPR. Kemudian tadi mengenai landscape, mau bicara nanti sama siapa tuh, PU, Menteri Pendidikan. Pendidikan, Pak. Pendidikan. Sehingga nanti kalau orang datang kemari ke Toba, nanti kan ada bangun hotel tuh di Sibisa, nanti ada Club Med dengan rumah sakit internasional. Itu akan dibangun di situ tahun ini. Kita harapkan bisa mulai akhir tahun lah. Nah, kalau itu jalan, nanti itu jalan apa, orang dari hotel bisa masuk ke Sigapiton. Sigapiton tuh bulan April akan mulai pembangunan pelabuhannya. Ya. Tadi saya sudah lihat gambarnya. Nah, kalau April kita harap akhir tahun atau awal tahun depan selesai. Jadi paralel semua itu. Nah, Kampung Sigapiton itu juga kita perbaikin. Supaya kalau orang dari hotel itu mau jalan, hiking atau turun ke mana, ke Sigapiton, itu dia akan dapat apa yang jalan yang bagus. Jala tarsingot tu tano na mangkaliangi galangan ni kapal i, bolakna hira lobi sian sahektar. Dihilala nasida do apala suman gabe inganan laho padenggan angka kapal na sega di Tao Toba. Molo so adong na mangambati tu bulan 4 na ro, sae ma urusan ni pamarenta surat ni tano i. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. Menteri Agama mangoloi pangidoan ni Rektor Institut Agama Kristen Negeri Tarutung, Inang Profesor Lince Sihombing, asa anggiat nian boi diubah status ni IAKN Tarutung gabe Universitas Kristen Negeri. Di tingki ro Inang Lince boru Sihombing mandapothon Menteri Agama tu Jakarta na di ari Rabu tanggal 10 bulan 2 na salpu, dipasahat nasida do proposal pangidohon tu Menteri Agama, asa anggiat nian boi dipanaek status ni IAKN Tarutung gabe Universitas Kristen Negeri. Na saleleng on nunga diulahon IAKN Tarutung penelitian laho pagogohon pangidoan ni nasida, asa boi gabe Universitas Negeri IAKN sinuaeng. Molo boi do talpas pangidoan ni Inang Lince, on ma Universitas Kristen Negeri na parjolo na adong di Indonesia on. Ala ni i hirim situtu do roha ni nasida, anggiat boi diurupi Menteri Agama nasida. Di pangkataion ni nasida dohot Menteri Agama hatiha i, didok Menteri Agama do na olo nasida mangurupi paubah status ni IAKN gabe Universitas Kristen Negeri, asa adong universitas ni Kristen na negeri. Sian Kabupaten Tapanuli Utara, Toba TV mambaritahon. Manguduti ma muse barita sian Tano Karo. Satgas Sinabung paingot pardalan-dalan di Sinabung, dung salpu barita na sasada on. Mauliate di damang dohot dainang nang saluhutna mamereng Toba TV. Tim Satuan Tugas Penanganan Bencana Gunung Api Sinabung di Kabupaten Karo, Sumatera Utara, laho marhaliang tu inganan na masuk zona merah di lambung ni Dolok Sinabung, mamereng angka masyarakat dohot angka pardalan-dalan di inganan i. Tim Satgas on dohot ma disi polisi, tentara, BPD, Satpol PP dohot Dinas Komunikasi dan Informasi sian Kabupaten Karo. Andorang so laho Satgas on mamereng inganan na masuk tu zona merah, jumolo do halak i marpungu di tano lapang Kodim 0205 na di ari Rabu tanggal 10 bulan 2 na salpu. Tu saluhut angka masyarakat dohot pardalan-dalan na adong di zona merah, dipasingot Satgas do asa ditadingkon inganan i. Ala nunga lamu so marhasoan be amuk ni Dolok Sinabung nuaeng on. Tamba dope muse lava di Dolok Sinabung naung sahat 4 juta kubik. Lumobi ma dapothon ari libur, godang do angka pardalan-dalan na ro tu luat i laho marmeami. Ala ni i dipasingot Satgas do angka pardalan-dalan asa unang ro tu inganan na masuk tu zona merah. Kita sengaja dari Satgas Penanggulangan Gunung Sinabung, kita melaksanakan patroli di wilayah-wilayah zona merah yang di sekitar lingkar Sinabung. Dengan harapan kita bisa menghimbau pada masyarakat yang sampai saat ini masih ada yang nakal. Nakal dalam arti mereka yang masih memiliki ladang ataupun rumah di sana itu masih sering kembali. Padahal sudah dihimbau untuk tidak kembali ke ladang ataupun ke tempat asalnya. Kemudian mengingat juga potensi guguran lava ini semakin besar, maka itu kita melaksanakan kegiatan ini. Perlu diinformasikan bahwa potensi lava atau kondisi lava yang ada di puncak yang sekarang sedang membeku ini sudah mencapai 4 juta meter kubik. Untuk itu, ini sangat berpotensi apabila nanti terjadi guguran, kita bisa menghindari dengan adanya patroli-patroli ini untuk menghimbau kepada masyarakat untuk tidak berada di lingkar Sinabung. Sahat tu saonari kuba lava di Dolok ni Sinabung nunga lamu godang. Saluhut angka masyarakat diorai do masuk tu Dolok Sinabung sampe radius 3 kilometer. Sian Tano Karo, Toba TV mambaritahon. Di haroro ni Amang Luhut Binsar Panjaitan tu Toba na di ari Kamis tanggal 12 bulan 2 na salpu, disangahon nasida do tingki na mandulo pambangunan ni sikola SMK Negeri 3 Balige na adong di Tambunan, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba. Di haroro ni Amang Luhut Binsar Panjaitan tu Toba na di ari Kamis tanggal 12 bulan 2 na salpu, disangahon nasida do tingki na mandulo pembangunan ni sikola SMK Negeri 3 Balige na adong di Tambunan, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba. Dipajongjong pe sikola on asa boi do mandukung tahi ni pamarenta laho padengganhon pariwisata di luat ni Tao Toba on. Anggiat di ari na naeng ro boi tamba pistar angka naposo sian Toba on, asa boi mangurupi pamarenta pamajuhon pariwisata ni Toba. Di bulan 6 na naeng ro mulai ma buka pendaftaran ni sikola on, jala di angkatan na parjolo jaloonna ma 144 parsikola, na dibagi gabe dua jurusan. 72 siswa ma di jurusan kompetensi keahlian tata boga, jala 72 siswa di jurusan kompetensi keahlian perhotelan. Penerimaan peserta didik baru akan kita buka mulai bulan Juni 2021 secara online. Dengan jurusan apa? Dengan paket keahlian, kompetensi keahlian tata boga dan perhotelan. Tata boga dua rombel, 72 orang, perhotelan juga dua rombel, 72 orang. Jadi total 144 orang. Tenaga pendidik kita masih pertama memprioritaskan PNS yang berlebih di Kabupaten Toba, Samosir atau di Capdis Balige, kemudian nanti dari guru-guru GTT provinsi, baru nanti dari guru-guru honor kita rekrut yang berkompetensi lah. Ya, untuk mendukung program pemerintah kita, yaitu destinasi wisata, ya. Karena Danau Toba salah satu super prioritas, ya. Kawasan Danau Toba ini menjadi super prioritas destinasi wisata kita. Di haroro ni sikola on anggiat ma tutu lam tu majuna angka parsikola sian luat ni Toba. Lumobi di jurusan na adong di sikola i, boi ma karejo di hotel dohot di bidang pariwisata na asing angka parsikola na tamat sian i haduan. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. Manguduti ma muse barita sian huta Pardomuan na Uli. Dana BLT ndang dipadalan be di desa Pardomuan na Uli, dung salpu na sasada on, rap paimahon ma hita. Mauliate di damang dohot dainang na saluhutna mamereng Toba TV. Hepeng pangurupion BLT manang bantuan langsung tunai sian pamarenta desa di Desa Pardomuan na Uli, Kecamatan Balige, Kabupaten Toba, ndang dilehon be tu masyarakat mulai bulan 10 sahat tu bulan 12 taon na salpu. Pangurupion na dipasahat ala ni masa pandemi Covid-19 on ndang diulahon pamarenta desa be nuaeng, alana hepeng na laho tu BLT nunga ditipahon laho pature mata mual na adong di huta i, asa boi mardalan mual tu hauma ni angka pangula. Kepala Urusan Desa Pardomuan na Uli, Amang Frederik Panggabean, tingki dipangido konfirmasi na di ari Kamis tanggal 12 bulan 2 na salpu mandok, ndang boi be dipasahat pamarenta pangurupion BLT, ala naung jumolo dianggarhon dana desa laho padengganhon mata mual tu hauma ni angka pangula. Itu kita anggarkan ya, bukan pengalihan. Kalaupun masyarakat bilang itu pengalihan, itu bukan pengalihan. Karena kalau kita bilang itu pengalihan, berarti itu nggak kita anggarkan kian, ya kan? Jadi pompa hidran itu di item pertama kita buat waktu itu bukan pengalihan dia. Karena itu sudah direncanakan sesuai dengan RKPDes. RKPDes 2020. Bukan pengalihan. Setelah kita mengadakan kegiatan, kita laksanakan kegiatan pompa hidran, datanglah tanggal 5 bulan Oktober, peraturan menteri tentang BLT lanjutan. Jadi, karena sudah kita laksanakan kegiatan, kita lanjutkan kegiatan, tak bisa lagi mencukupi untuk BLT tahap Oktober, November, Desember. Hape hirim do roha ni angka masyarakat di huta i, anggiat boi nian dilehon pamarenta muse pangurupion BLT, ala manggale dope parhepengon ni masyarakat di masa pandemi Covid-19 on. Jadi dana BLT tahap 7, 8, dan 9 masyarakat Pardomuan na Uli jadi tidak cair, Pak. Jadi sudah dialihkan ke pompa hidran. Kami atas nama masyarakat Pardomuan na Uli tidak setuju dana BLT dialihkan ke pompa hidran. Kami sudah melaporkan ke delapan instansi pemerintah Kabupaten Toba dan kami tinggal menunggu hasil, Pak. Saya ingin dana BLT dicairkan sesegera mungkin. Sian Kabupaten Toba, Toba TV mambaritahon. Godang do angka parmeaman di Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara, na suman sidalanan ni angka pardalan-dalan di masa libur on. Tardok ma disi Paridian Bah Sapuran di Nagori Silampuyang, Kecamatan Jorlang Hataran. Kolam paridian on apala ias jala tio do mualna, papuas angka pardalan-dalan na solom laho marlange. Godang do angka parmeaman di Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara, na suman didalani angka pardalan-dalan di masa libur on. Tardok ma sada disi Paridian Bah Sampuran di Nagori Silampuyang, Kecamatan Jorlang Hataran. Kolam paridian on apala ias jala tio do mualna, papuas angka pardalan-dalan na solom laho marlange. Nian nunga leleng adong mual parlangelangean on, alai na saleleng on ndang apala ditanda halak dope inganan on. Alai sataon na parpudi on dipadenggan jala dipabidang parhuta i ma muse parlangelangean i, gabe tamba uli jala lamu torop ma angka pardalandalan na ro tu paridian i. Mamereng paridian i mual na mansai tio jala ndang olo litok ala mardalan do torus mual i. Inganan na dihaliangi bona ni kalapa sawit gabe apala sio ma paridian i. Tamba do tahi ni angka pardalandalan ro tu paridian on ala ndang dipangido pengelola uang laho marlange. Sai do holan manggarar uang parkir angka pardalandalan na marlange di paridian i. Ini tempat permandian yang ada di Parsampuran, Lagun Silampuyang. Sejak dulu kala ini sudah ada di sini tempat pariwisata. Tapi sekarang ini pengunjung banyak, bahkan dari luar. Sekarang ini banyak dikunjungi orang-orang dari luar. Nah, kemajuan ke depan kita minta dari Pemkab Simalungun supaya diperhatikan ini tempat pariwisata yang ada di Parsampuran ini. Jadi artinya supaya lebih maju. Yang harus ditambah apa aja, Pak, untuk ditambah, contohnya tenda-tenda, apa, tempat difasilitasi lah apa yang perlu di tempat ini, itu saja. Alai di masa ni na masa sonari Covid-19 nuaeng dibatasi pengelola do pardalandalan na ro tusi. Sian Kabupaten Simalungun, Toba TV mambaritahon. I ma saluhut angka na masa di luat taon na hupapungu hami di bagasan saminggu na salpu. Di saluhut damang dainang na naeng paboahon gokhon joujou, ulaon las ni roha manang ulaon bot ni roha dohot pasahat hata mauliate tu aleale manang angka sisolhot marhite Toba TV. Boi do pabotohononmuna tu hami marhite nomor telepon na adong di toru on. Au Esti Siahaan dohot sude angka dongan sian Toba TV mandok mauliate tu saluhut damang dohot dainang naung rap mamereng jala manangihon barita naung hupasahat hami. Pajumpang muse hita di minggu na ro, sehat hita saluhutna. Mauliate, horas.